ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset ti seryeta yu ita alawas ana pauluan. Patag, ti anak, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Nakitak idakit kita ang nakadyan kay abaro abak na nga, Joyce. Asino abak ng alakay? Diya ka dinalaan? Uray na laad tabak nang ko naman. Ngam saan na may panlakal akakuyog amag na iti parke? Wano, anyaman na pagpasyaran? Nga uray ado ti kwartana? Saan kang agrigat no dayjay ti pakiasawaam? Sa bagay, numapan iti opisina na. Mabalin ko lata ti rumuar nga agpasyar. Kat mabalin tayo lata ti agsisinarak dito eh. Mabalin lata ti happy. No armanak mat dayjay abak nang, patulak tapno agbiagak mat akas don niya. Kastilaangan ti aramidan tayo. Komporme kada tayo ti kayat na. Saan kayo nga agpadlaw nga aggagayim tayo? Tapno saan ang makadlaw dayjay alakay? Nasa umat jagayam mo nga agpabunyag gayam. Si katikang runaan a bisita na inton madanon day tangal daw. Uwan mama, siyak ti may sa aninong. Apay numang kita kamot iti asawa? Tapno maadaan kamotan iti anak, iho. Umapal kayo kadi ang maadaan mat iti apo ko, mama? Kasano, asinod to ti mangtawid ka dagiti kinabaknang mo. Nagpabaknang ka iti mano atawan, gamawan mangtawid. Adun ti inaram ko, ngam di dakmat kayat. Sa anak mat ngamin anataer. Uray saan ka nataer, tabaknang kamot. Mansun pa iti balay mo. Ala, bayan nyo. Padasak ti mangkita iti agbalin nga ina ti anak kunto. Rumbang laang iho, lumakay kan. Hello, nakaawag ka mo, Jerome. Ada ka di manin papanan ti tropa? Nakita jilugan ti bakna abaruan nakaparking iti asidag ti restaurant. Iremedium ti mapan iti ayan na. Mapan kamot iti restaurant. O sige, ibagam no sa dino a restaurant, tamapanak. Sige, ngam agawaam tapno iti asidag na ti pagtugawam. Agpapansin ka. Madamag ko man. Apay nga aramidam daytoy? Siyempre nubak ng kanton. Siyempre, di nakamtumatan malipatan ka ni Erma. Si kanton ti manager, inton mapantayo ag happy. Sa bagay, addan pagtaodan ti pagbisyo tayo. Iso nga ron nga agaliptakkan. Sayang ti gundaway no mapalabas mo. Di kwarta na lang ti kayat ko kenkwana. Diyak kayat ti kinatao na tanalaan. Hay, mabalin ka di ti makilamisahan kan ka? Sana ka di makadisturbo. Sige laing miss. Awan pa'y matikaduak dito eh. Sit down. Agyaman Ada ka di urayang makadate mo? Awan ka date ko, taawan pa'y boyfriend ko. Ada ka di urayang akadate mo? Ha? Awan. Ewan gayam. Mabalin ka di amaamuan ti madaydayaw anagan mo. Mabalin na tamat. Oray, tadi mo maala tinagan ko, numamuam. Italaang ang makisarita kiti naragsak akasarsarita. Diyak ngamin kaya ti agladingit. Bumakat ka no adagos ti kasjay. Ita mampay ang naragsak ka, bro. Adan samot mang parparagsakan ka. Italaang anak amok ti babae ang naragsak akasarsarita, bro. Agawa am ngarun-ngarman, bro. Ang balasang kadipay. Amangan mat no adan asawa na. Wan ngagpay so. Diyak na damag no balasang pay. Ang idi inawagak iti miss. Awan mo ti reaksyon na, bro.
Barang maadaan kamot kan iti kasimpunghalan, bro. Sapay ko ma, bro. Nakakitaam ka di iti nasawa babae. Iti restaurant iti asidag, bro. Kanayon kano ama panijay. Tinasayaat. Kanayon nagtumat ti mapanijay. Oh, kumusta ti banban ni Itan tayo abak nang? Ibagamon ano anya ti resulta ta magagaran kami. Oh, anya Joyce. Anya ngay. Anya ti madamag ko nami. Ibagamon ta magagaran kami. Ngarot Dandani kon maban ni Itan, kunayon sa. Ha? Ngam na makapanak iti mansyon da. Ha? Kuidaw day chay alalaki. Addan pagkalyak, iti balito. Agawa ang ngarod nga artistaan tapno mairanod tayo iti kinabaknang na. Oray saan mo nga ibaga? Talaga aday dati aramida ka. Aglaylo akin ko na. Tapno maapanak. Kat, sa dinon tong harot ti pagkitaan nyo manan. Anya pa'y ngay, no saan nga iti restaurant? Wow! Iso ka di timang baybayad iti kaninyo. Siyempre. Alangan mo't asyak. No makilamisa anak kan ko na. No anya ti order na, isumatan ti order ko. Oh, agpada kayo ngarod iti taste no kasta. Adamay sa aputaheng order na. Tinulad ko mat. Di ramanak, way, naggasang ba't gayam. Hay, Kinan mo ka di kat saan mo matakaya pinagasang. kapilitan, tapno sa anak ama booking, asaan ko nga amo day jay amakan. Adaak dito'y pare ki anabanog kan mabisi. Agsapsapulak iti trabaho. Ngam awan mat bakante. Nagrigat mat ikastoyan. Apay anasapa kayo nga minanang panaw kanyag. Nang. Sa deno man ti ayan niyo ita. Salwa dandak ko ma. Saan ko na may tuloy ti panagadal ko? Manipod, agpada kayo ana aksidente. Kasano akpay ita. Dagiti laeng na ilista dita tigatangam. Alaam amin a resibo tigatangam, ha? Darasam. Uwan, ma'am. Ngam awan mo ti resibo tinatnateng. Ha? Apay ko mga awan? Di dumawat ka. Paisurat mo iti papel, no iso. Imbag ano mang tedda, ma'am. No di da kaya ti mangtad, saan kan agumatang kadakwada. Iti sabali ti paggatangam. Ay, nagkunang kakit din. Saan damot ngamin amang mangted iti resibo ijay natengan, ma'am. Ipapilit na. O saram day ta utak mo. Di mo ka dinangag timbagag itay. Ay, makapasurong. Mangbiro kakman iti mayat amang ted iti resibo. Taiso ti paggatangak. Ipapilit mo't dayjay abakit amang alaak iti resibo. Na, ay, apa yan? Awan mo't tay walit nga ayan ti kwarta paggatang ko. Ay. At iti wallet mo, nana. Nakita ka natin nagmo itay dya si Dag. Ay, naagyaman ako ay balasang ko. Nay, madlaw ko an aliday ka. Apay. Mabisinak, nana. Diyak pa'y nangnangan. Ay, kaasi ka mo't. Ay, ada kwartak dito'y. Ikan ka iti igatang mo iti kanong balasang ko. Agyaman ak, nana. Agbirbiro kak iti trabaho ngam awan mat masarakak. May saak akatulong. Nagswildo ak. Itad ko tinadumakan ka. Saan abale? Tapakpakanin nak ti amo. Agyaman ak unay, nana. Pasensya kayo no awatag ti itadyo. Awan ngamin pulos pangalaak. Agyaman ak matkan ka Tain sublim ti kwarta ti amok balasang ko. Dakdakkel ko matipukaw ko, no ipabayad ti amok tinapukaw. Kaya't ko nga isangpot mo ti ibagbagam a babae dito'y mansyon, takilatisak man no bagay kayo matlaang iho. Padasak nga awisin, mama.
Kita kami manan iti restaurant itangal daw. Saan ka di matlaang apok-pok day ta babae? Ni mamamat, apay ko maapokpok. Awan tanabiit kayo pala ang anagamam mo. Saan apokpok, mama? Ipasigurado kada kayo anasayaat. Kan may sa nakaragrag sa akasarsarita. Ay, iho, ado ita ti babae ama nagpamaram. Anya ti makunayo. Imbaga nila at amapana kano iti mansyon na. Wan ko namon at amayat kan. Ure agden na kayo pailaan. Tapno mairanod kami iti kinabaknang na. Ay este, kinabaknang niyo. Ay na, naggasat ka no makastrek ka iti mansyon ti baknang. May sakan adon niya. Sumurot ak ngarod kan kwa na inton biga. Ay, wan no siyakla kumati inawis na, mayatak adagos. Ay na, jak pa'y dimapaw iti mansyon. Ngam alwadam, taamang ano inton nakastrek ka, kat di mon amuno sa dino ti rumwaram. Anya? Anya ti kayat mo asawan? Dakkel ti mansyon. Amangan no sa bali aruangan ti umunogam no kwa. Di mon amo ti rumwaram. Hoy, saan mo't siguro? Nalabas kayo mo. Makitam ka di ti babae akas lamabisin launay amang mangan iti tinapay iti semento at tugaw? Aday tsura na, ngam madlaw ti kinapanglaw na. Madlaw adaan ang dagiti kawas na, numan pa'y nadalos. Nakitak mananday ta a babae iti may sa awaiting shed. Kaslaawan samot balay na. Amang ano may sa dayta ka dagiti awagan da nga street girl dito syudad tayo. Saan ka di nga ado ti kakasta? Isuda tinalaing nga agsipdot. Nalabit akasta. May sa siguro nga street girl nga agpaiso. Wano saan? Squatter. Ay, sayang ti kinapintas ta. No kasta ti kinatao na. Ay, imbaglakit din ta sa anak akasta. Malas day ta at tao. Napartak ka matgayam, bro. Napasumbat mo ti babae asab-sabungam. Wen bro, imbaga nga rod ni mama nga awisag kano iya balay. Kaya't na makita. Kalay sa kadiadagusan, bro. Pagsasalitaan min to dayta bro, saan ko pa'y nga iniawis ti kalay sa ami? Sa bagay, nabiit kayo pa'y mat. May mayat no agkalay sa kayon. Tapno maadaan kamot iti junior. Dayta mo ti tartarigagayan mi ken ni mama bro. Ti maadaan iti maladaga mo ti mansyon. Saan ang mailadawan ti ragsak ti may sa pagtaangan no adda maladaga, bro? Makaikat iti stress kan bannog no makitam ti maladaga. Magagaranak pa yan ang maadaan mo't iti anak, bro. Anak ti ragsak ti may sa pamilya, bro. No awan ti anak, naliday ti may sa pamilya. Addaman damagag, sir. Kasano no saan akayat ni madam ti sangpet mo a babae? Ha? Di na nga takayat. Siyak mo ti mga sawa, no bilang? Saan ka deng imbaga na akilatisan na pa'y nga umuna, sir? Oh, kasano nga tangag paiso? Kasano no di na kayat ti kayan ayat ko? Isong arod adinamag ka, sir. Amok nga main ti kababalin ni madam. Oh, basta isangpot ko ni Joyce. Makaammuditan no anya ti sumaro no ama pasamak. Wan matkit di sir. Ngam ti dakes na, no di na kursunada ti kaayan ayat mo. Ay dakes. Oh, pasensyan ni mama no di na kursunada. Siyak ti makidan na. Saan nga iso? Love, masapak rumor iti opisina. Tamapanta iya mansyon ni. Mano ka diya tao ti kabalay mo iti mansyon nyo? Nilaang mama, kanti katulong mi. Saan ka di nga istrikto ni mamam? Medyo advice istrikto na. Iso abagayam laang. Amang ano saan kami nga katunusan? Kidawak adi mo lat takuman ikan kano. No adaman maibaga na adi mo kayat.
Ikagumaak, love. Saan ko kung mga aramidan da ito? No saan ka nga ay ayatan? Oh, agyaman ak unay kan kalav. Sapay ko ma. Tamanayon anaragsak na adwa. Mangnamnama ka, love. Nasingbutat, iso nga awan pagdanagam kanyat. Mapan kami kanudya mansyon, inton malam. Ay na, nagkasat kan gayam. Mapadasam ti agyan iti mansyon. No nakasango ni Oliver, kampay iti, nasaya atak iti inana. Ngam naawan ton ni Oliver, pagsasawak. Nasingpet to nga tatiina ni Oliver. Nalaing ka no asumao. Ngam, saan ngagbalin kanyak? No si kanto ti asawa na, si kanto ti Reyna. Saan mo nga ipalubos at ti inana ti Reyna? Talaga? Anya ko mati maaramidan ti may salaang abakit? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te seryeta yu italawas ang napauluhan. Patag, ti anak, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti masakbayan. Ti napalabas, naliday ni Doris tanabayag ng agsapsapol iti trabaho na. Ngam awan masarakan na. Marigrigat da ito'y, ngam nasingpat. Kabayatan na, nat nagtirik na ni Oliver kan ni Joyce. Ngam di na ammo, ti panggap ti babae, kan kuana. Papagayam, denggan tituloy ti seryeta yu itaalawas ang napauluan. Patag, ti anak, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Nalaing ka no asumao ti ina ni Oliver. Ngam saan ngagbalin kanyak? No si kanton ti asawa na, si kanto ti Reyna. Saan mo nga ipalubos at ti bakit ti Reyna? Talaga? Anya ko mati maaramidan ti may salang abakat. Basta di nakamliplipatan. Tay tulagan tayo, ha? Sikat ti manager iti amin apapanan tayo apaglinglingayan. Para bayad iti magastos tayo. Ariglado dayta. Sana bale, inaldaw mo't arumwar ang mapanagtrabaho. Lalaingam ti agpamarang ijay agayam. Dakkel aswerte tinasarakan tayo apagbagasan. Pihiman mat ni Oliver. Di na mo ti mapaspasamak iti aglawlaw na. Nalaing a negosyante, ngam nalalaing tayo. Mairanod tayo iti kinabak ng nanukas-kasan. Ni Joyce, mama. Kaayan-ayat ko. Si kagayam ti ibagbaga ti anak ko. Anya ti trabaho dagiti dadakkel mo? Adda basit a grocery nga iman maniharda, ma'am. Basit a grocery? Dayta kadilaang ti pagsapulan da? Owen, ma'am. Mama. Agyan pa'y dito ni Joyce. Agyan dito'y? Sige. Paliiwag man da ito'y ababae. Sige. Tayo nagpaisuro ti kwarto na, mama. Joyce? Intan iti kwartom. Mama, excuse pa ya. Ala, intan Joyce. Okay. Garanggan diyang ti panagkitak iti dayta babae. Awan panagtalag ko. Apay, anyo ti aramidan dagiti dua iti silid. Apay ang nagbayag da itchay. Tsaka mo, ma'am. Ay, ingka kita, ano niya ti aramidan da? Mabainak, ma'am. Da kayon at imapanmang tuktaw. Damaganyaw no anya ter aramidan da. Na, just ke ka babaunan. Ibabaon ka, ngam sakit din ti ibaon mo. Kaya yumo ngamin ang maamuan, ma'am. Iso akas day timbaga. Di ka nagrason. Ay, just kikit iti kastoy. Garanggan diyang at talaga.
Sino ti garangganjang, ma'am? Siya ka day. Ay, diya kamukan ka. Di nakasasao. Panawan nakman ditoy. Kasanungay, ma'am, to'y ilutlutaw. Da kayo ka diti mangilutaw. Ay, sinalbakit di. Panawan ka man laangan. Papanawan na kataglutluto ah. Kasanungay to'y ilutlutaw. Sapay ko ma, tamay ka nakiti ado nga anak, love. Anak? Ay, Jack pa'y nakasagana nga agsikog. Ha? Apay nga roda nagmayat ka? Saan aga po, takasta? Kat kayat konti agsikog. Oh, agkalay satan to. Saan ka di nga anak ti kapatgan iti agasawa? Well, ngam saan pa'y nga ita, kaputa sa anak kasagana. Okay. Ngam, masapol ang maadaan ta iti anak. Saan pa'y nga ita kunakmatkan ka? Madanon to day ta. Balitok a kwentas ni Oliver. Sigurado ang nangina no ilako da ito'y. Ala, ta ilakok to. Di na madlaw adagos. Taado mo ti alahas na diti drawer na. Ibulsak. Kat inayadak ti rumwar dito'y kwarto ni Oliver. Apay ajak makita ti garangganjang. Napanan na ka di? Sino agarangganjang, ma'am? Sino pa'y ngay? Ni Joyce Nakitak mo't arimwar itay, ma'am. Dinamag mo kumano papanan na. Kunak ano nagpakada-kada kayo, ma'am. Ay, talaga bastos day dya garangganjang. Kasla aso a pumanawlatan. Imbag pa'y dya aso, tagtaol. Tumalang kyaw itay nakitak dito'y salas, ma'am. Di na amo ngagdaldalusak iti igid. Panagkita kat saan anasaya at tigalad day jay agarangganjang. Inawagan na kami mo't gayang. Anda ka din nadawat mo akwarta ka ni love mo. Oy, saan ko alam day jay? Ngam, adan alak akwentas na. Inlakok iji pawn shop. Iso nga ado ita ti kwartak. Wow! Ada kumamit masarakak akas takabak ng alalaki. Uray na laan. Mangbiro ka ngamin tap na damot pagkwartaam. Tulungan dakman, tapno makabiro ka. No at dalakit di makita, aramidam mo ti inaramid ni Joyce. Tapno tuloy lata ti panagsisinarak tayo nga happy. Alang arodan, agorder kayon, iti pagsasangwan tayo. Areglado, siya kun ti agorder. Total, si kamot ti agbayan. No problem. Ado di tati kwarta, aditay pa'y naigaman. Sumagmamanupay laang alawas ni Joyce dito'y mansyon. Ngam ado dagiti galad na saan ko akayat iho. Ha? Apay ka di, mama? No pumanaw ka, pumanaw mo't. Intun dandani ka sumangpet mo'tan. Kan, di mo ka di madlaw, anak ka inom no daduma? Ha? Kunak man no dito'y mansyon nga umin-inom. Ado mo ti arak dito ya? Anyo dito'y mansyon? Ay, panagkitak di ta babae kat saan ama ikarikan ka. Kanayon arumwar. Awan pa'y amo na nga aramidan no saan ati kanayon latan arumrumwar. Kasta ka di. Apaya di mo damagan ni Esther. Oh, tinasaya at kat kasaritak, mama. Sa dino ka di tayo na? Saan pa'y asimbangpet? Nasapa ka ngamin ita. Madamdama at danday jay. Tati amo na kat awan kapay. Nagapuam. Apay nga itakalaan. Apay, damagam. Damdamaga ka diti naggapuam no pumanaw ka. Ha? Bastos ka agarangganjang. Nalipatam samutan nga anak ko ni Oliver. Amok nga anak mo ni Oliver alaad. Ha? Agyaman kiti ada kinayat ko nga oray laad. Anya? Kastakit din ti ibagam iti anak ko? Ha? Saan ka maikarikan kwa na?
Sino kuman ti maikari? Di pa danaalaan? Napintasak amay dilig iti anak mo, si Kaabakat. Pumanaw ka, si Kaabastos! Pumanawak, no nilaad nga Oliver, timang papanaw kanyak. Bro, apay ka di analiday ka ita? Oy, idi sumangpet aki bala idi kalman. Awan pa ni Joyce. Idi sumangpet nabartek. Kanayon gayam arumwar no awanak. Amangan mat no adda pa ka kumikuman na, bro. Di mo ka di dinamag. Oh, amon bro. Adda kiti asidag tigate. Ngam nalingid ti ayan ko. Gapo ka dagiti masetas. Nangag ko ti imbaga na kini mama. Anya ti imbaga na, bro? Oh, nainsulto ak iti imbaga na, bro. Nangag ko ti kinabastos ng agsungsungbat kini mama. Anya? Di na rinespeto ni Tita Carmen? Dahil tati nakadismay ak, bro. Dahil pa iti may sa, bro. Di na kanukayat ti agsikog. Anya? Saan anasaya at agalan ti babae ti kasta, bro? Apay adi na kayat, amaadaan kayo iti anak. Napintas day ta babae. Ngam lang nga natin napanglaw. Tinasayaat ka sa ok. Miss? Sige, bumalasiw kan. Thank you, sir. Pasensya no, nadisturbo ka. Sige lang, miss. Ala, agbalasyo kan. Agyaman akmanan, sir. Sana ko na bumalasiw. Adapay gayang papanak. Sige. Pima naman. Apay akas la nakitkitak daya babae. Diyak laang malagip no sa dino. Ne, timalyaw sa imisam. Kasla na kasing-singpat. Manang Esther, imo nagkakaditi silad ko? Kanayo nakmat nga umununag no agdalusak, sir. Nabayagan ta. Ewan gaya man niya. Adaman lang damagag. Awan ka diti sa bali nga imo nagiti silad ko. Adda jay nakitak nga imunag ni Joyce dita, sir. Iti rimwar, tumalangkyaw. Kasta ka di? Sige. Rumwarak mat. Kasangsangput yaw. Rumwar kayo manan, sir. Mapanak lang iti gayam kong akin kukuha iti pawn shop. Adda inak damagan. Pawn shop? Gumatang kayo manan iti alahas yaw. Nagadumot ti alahas yaw. Ne, apayan, bro. Saan mo't mailadawan tarupam? Adda mapukpukaw nga alahas ko. Napanak iti gayam tang akin kukuha iti pawn shop. Nasara ka kay jay ti alahas. Anya? Apay nga day. Kinita mi ti CCTV. Ket napan ijay ni Joyce. Isu tinangila ko iti alahas. Delikado ka nga ron no kasta, bro. Papanawa mon, sakbay ang makaaramid pa iti dakdakas. Ipatpatag ko ni Joyce. Ngam apay akastoy matgayam. Saan anapod no kanyak? Masiguradok akwartam laang ti kayat na ka, bro. Makasarak kan to, itinasaysayaat ngam iso. Nasayaat taddakan. Palabsak ti panang takaw mo iti alahas ko. Kanti panang basbastos mo kini mama. Ngam daytoy ti ladingitak nga ibaga. Pumanaw kan dito'y mansyon. Anya? Awan inalalak nga alahas. Kan saan ko abinastos ti ina? Nangag
Ko ti imbagbagam kin ni mama. Napanak mo't itigayam ko. Ti akin kuko ay ti pawn shop. Adda CCTV jay. Nakita da ka. Inlakom ti alahas ko. Kunakon kat agarang ganjang ka, babae. Oh, Kumanaw ka no di mo kaya't amang payabak iti pulis. Saksi ti akin kuko iti pawn shop ti inaramid mo. Isang mabalin ka pa'y balod. Oh, di pumanaw! Agawam! Agtatakaw! itaakla ang anang isang petiti babae. Ngam saan anapod no? Sayang ti arapaap tama at daan iti maladaga dito'y mansyon, iho. Hanggang ado pa iti babae dita. Makasara kakto nga ta itinapod no, mama. Saan nga ta akwartak laeng ti kayat da? No, makaanak lakit di bayam. Papanawam to na. No papanawag, kat alaan na ti ubing. Kasanuak ton? Nalakalaang nga iremedyo da ita, iho. Iyaramidam iti kaso, tapno di na maala ti ubing. Sayang ti impay ko panagayat kin ni Joyce. Naimbaglaangan, ta saan kami pa'y nagkalaysa. Tano saan? Ang mga no inibusnan ti karga ti mansyon. Ado dita ti babae ko nakmanan, iho. Nula katagbirok ka. Impa may samtumot nga minti negosyo. Anya tinapasamak. Api-api manong kay J Mansion, friend. Sayang. Naamuan ti laad. At tinakaw ko ti alahas na. Salbag dagi chay nga agina. Anya? Adamat gayam otak na di sinalbag alakay abaro. Ang kastoy ti isingasing ko. Uray ta napintas mo't na Erma. Di isumatan di agpapansin. Anya? Siyakmat. Kaya't nakngata. Bak ng tiloko. Kaya't ko nalakit ta kaya't na. Padasam mo ti agpapansin. Mansyon ti balay na ko naman. Noyawid na kiji balay ta. Iti mansyon ta. Saan ko atakawan tapno di nakpapanawan? Dawatak adawatan. Siribam, tapno matagi ko am ti kinabak ng nanto. Nga, agparanod kanto mo ta. Siyempre, mata. Friends forever tayo, mat. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy te seryetay wita alawas ang napauluan. Patag, ti anak. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWD 540. Ganda ito ng estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas. Nagbaligi dagiti talo iti madia plano da kan ni Oliver. Inyawid ni Oliver ni Joyce iti mansyon da. Saan mat ang nagustuhan ni Bakat Carmen ni Joyce? Ngam awan maaramidan na. Idi addadan iti mansyon. Naibaga ni Joyce adi na pa'y kayata ti agsikog. Iti may sang aldaw akaawan ni Oliver. Inala ni Joyce ti may sa kadagiti alahas ni Oliver. Napanainla ko iti may sa pawn shop. Ngam naduktalan ni Oliver. Uray nalidayan ni Oliver. Kapilitan nga inawat na ti panang papanaw ti inana kan ni Joyce. Iti sabali abangir, nagtulag manen dagiti talo, ani Erma manen ti iyapanda kan ni Oliver. Papagayam, denggen tituloy ti seryetay wita alawas ang napauluan. Patag ti anak. Dito'y drama tayo.
ti Masakbayan. Noyawid nak iti mansyon, saan ko atakawan, tapno din nakpapanawan. Dawata ka dawatan. Si Riba, tapno matagikwam ti kinabak ng nanto. Ngam, agparanod kanto mo ta. Siyempre, friends forever tayo, mat. Hindi pa'y ubing tayo. Kada tayo, di ka na yun nga kukuyog. O, sige. Ikagumaang karod agayumaan tilaad abak na. O, sige. Anya nga tataramida. Kansa dino nga tatilugar apag kitaan mi kampay ini. Dayta ita, ti pagtitinulungan tayo a panunutan. Gayam. Bro, makitam ka di ti babae iti batog ti tawa jaro. Apay ka di ti babae, bro? Langana mo ti squatter. Saan ka di nga damit langana? Ha? Amin a tao kat adalhangana, bro. Makunam ka di a tao, no awan langana. Napintas ti kayat ko asawen, bro. Ang sayang laang. Tamay samot nga squatter. Anyam, popular ti rupa na kanyak. Ang mga nuadda kaing ingas na nakit kitam. Kasta nga ta? Pasaray makita kat. Laglagipot nga rod no sa dino tinakakitaakan ko na. Sabalin sa madaytan, bro. Oo. Anya ko maasabalin. Si Kaampan. Tilaan abara. Makumikom amang kitkita iti wallet na amagmagnan. Kampay idi. Dong parat man. Anay ko! Naiwaris pa'y tigam ko. Sorry, miss. Saan ka nakita? Adda nga min sa pulag iti wallet ko. Ayan tayo wallet ko. Awan matan. Sapay mapanak ko mamangan di taas si daga restaurant. Apay, igam mo ka diti wallet mo ako nam? Kasaigam ko nga rod itay, sir. Jakmat makitan. Naipurwak nga ta. Tinasayaat. Tulungan ka amang birok, miss. Amang ano adala dita? Ay, sapay ado tinapatag akarga day di awalet. ID kanda dumapay. Awan mat makitak ti wallet mo dito, miss. Saan nga taan na batim? Miss, tinasayaat. Mapantalaangan iti restaurant. Agsarita ta. Ada ka di trabaho mi di asidag? Nag-resign na. Takayat ko ti mapanigi abroad. Ada iti dagiti dadakkel ko. Kasta gayam. Ag-abroad ka. Ayawan gayam. Siyak ni Oliver. Anya ka di tinagan mo? Siyak ni Erna. Ada ka di matrabaho iti asidag? Ada opisina kiti may kadwa apasdak. Papaabangak mo day ta apasdak. Nagduduma a pribado nga opisina ti agab-abang. Kasta ka di. Nagsarte matan ti asawam. Bak ng kagayam. Awan pa'y asawak. Iti day ta nga edad kantaar mo. Awan pa asawa. Sigaman pa'y tinangibagaan na taerak. Sabali matirabak mo Saan laeng nga itiro pati pakakitaan ti kinataar. No di kat iti aramid. Saan ka nagprogreso iti biyag? No saan anadalos ti panagpuspusom? Anya nga iti resulta ti panagsarita yo kanilaan. Naalilaw mo ka di? Nalakamot gayam abulaang tiloko. Imbagak laeng anataal. Kat napamulagatan sika. Anya ita ti sumaranungadang mo? Imbagak nga da pwestok di tamol. Tinulagak matigayim tayong akin kukwa apagparangan mi akukwa. Inawis ko nga umay kumamat gumatang tapno kanayon kami nga agkita. Masapon nga rod akanayon ka nga da iji apwesto. Tapno inton mapan ijay, adda ka.
Ay, kapilitan na kasta ti Aramida. Ingka nga rodan iti pwestom kampay idi. Tapno maulaw manen nilaan. Nagkita tamanan dito'y jindaan balasang ko. Adda ka din trabaho. Awan pa'y mat nana. Didak mat kayat nga alaan, akas trabahador. Ayan ka diti balayaw. Adayo ka di ditaw. Addaak idi iti pagadalan, idi nauram ti balay mi nana. Nairaman dagiti dadakkel ko ana uram. Anya, ulila ka adamang. Awan ka diti kabagyam amabalin mo apagkamangan. Saan kami at taga dito'y nana? Taga Bisayas ka no, dagiti dadakkel ko. Naisarong dalaang dito'y. Kastagayam balasang ko. Mala, itad kumanin kan kato'y kwartak. Nagsingpet ka, nana. Sapay ko ma, taumadupay tikaskan kakasingpet. Diyos ko, adaak man nandito'y balay mo. Di na ko mabaybayan. Sapay ko ma, tamakabiro kakmatlang iti trabaho. Nila ang nana Esther tigayim ko. Isula ang tinangaasi kanyak. Di mo ko mabaybay ang tigayim ko, Diyos ko. Ada sidiran na daytoy akapilihan. Dito yak pa'y nga agyan. Inaktumanan agpidot iti basura nga ilakok. Tapno ada igatang ko iti kanan. Dito'y gayam ti pwesto ngayon mo, Irma. Gumatang ka kadi, iso nga imay ka dito eh. Wen, ngamsakbay na. Agtulag ta. Anyang iti pagtulagan ta. Gumatangak iti ado dito'y pwesto. Ngam, rumwarta amapan mga niti restaurant. Areglado, basta gumatang ka ako nam. O, anya ka di kadagita ti gatangam. Kaya't ko ti gumatang iti para iti katulong mi. Ken ti driver ni mama. Ngam, saan ko nga mo ti agpili? Kasano nga rod ama kagatang kano di mo amo ti agpili. Mabalin ka di asi ka ti agpili? Kasla siguro ken ka ti pamagiti katulong mi. Ken kaslamat kanyak ti pamagiti driver ni mama. Naggasat ka ti katulong kan ti driver yun. Agpaiso tay ko na mga dakun-kunang ni Oliver. Kunang ko na kuma. Ngam nadoktalan nakit din ti tinakaw kong alahas na. Apay ngamin adi ka nagtutor. Nagtakaw ka adagos. Kunak ano di naman laong taado nga ro ti alahas na. O, Kat, kumusta ti panagpampamarang mo? Kanayon kamin amapan mangan iti restaurant. Ay na, nagaram. Kampay di. Agpakiputak mo't tapno saan amakadlaw. No awisan na kaamapan iti mansion. Saan ka nga agpakipot pa'y? Agpamarang ka anasayaat, ijay bakat. Dayta ti Aramida, friend, tapno agbayagak iti mansion. Inton kuan, kukwak tumat ti mansion, no awan ton ti bakat. Kanayon kayo mutan nga agdate iti kunkunam nga Irma, bro. Kaya't ni mga isang pet ko yung mansyon, takilatisan na kano, bro. Jay damo nga insangpet mo. Pinapanaw na, tatinakawan na ka. Husto ni mama, bro. Mayati pa ng isang pet ko, sakbay ng agkalaysa kami. Naduktalan na, ti kinaagtatakaw na. Agdwa-dwa nga min ni Tita Carmen, no napudnukan ka ti babae. Sapay ko ma, tanapudno kanyak ni Irma. Saan ko maati kinabak ng kulaan ti almanan na? Ang kasanod, nukas matlaan ka ni Diyos ni Irma, bro. Maipayan naklakid di iti anak, bro. Anak tinapatag kanya kita. Sa bagay, lumaklakay kan nga awan pa'y putot mo, nga agtawid iti mapanawam. Mama,
Ato ni Irma, insangpat ko dito yung mansyon. Anya ti trabaho dagiti dadakkel mo. Kan anya mo ti trabaho. Aday di sabali ang pagilian dagiti dadakkel ko, ma'am. Adamot iman manihar ko apag tagilakwan ijay mall, ma'am. Akas tagayam. Agyan ka ka din dito yung mansyon. Ha? Diya ka mo kini Oliver, ma'am. Oliver, iho. Pag yan ang pailaan dito yung mansyon. Amumon ti kayat ko asawan. Owan, mama. O ala, umay ka ta isurok ti kwartom, Irma. Kwarto ko nam, Oliver? Apay, di mo ka di kaya tagian dito yung mansyon? No, day tati ko nam. Sige, intangarudan. Makita kita ti galad day ta babae. Esther, inkay bagay di detective nga day patrabaho kan kwan. Darasem. Adda ka di managdakdakas apatiktikan niyaw, ma'am. Ipasurot ko kan kwan na day jay nga Irma no rumwar. Tapno maamwak no nasaya at matlaang a babae wano saan. May mayat saan nga agpakita dito iti detective, ma'am. Tano makita na ti detective, sigurado aliklikan na. Adda kalintagam. Amukat, no rumwar ni Oliver, sigurado a rumwar mat day a babae. Kano surutan ti detective ti babae, saan na nga amaw nga adamang sipsipot kan kwana? O sige, at makipagkita ak iti day a detective. Agyan di tarwar ti mansyon. No rumwar day nga Irma, surutan na iti nalimad. Danggan na, no anyaman ti saritaan da iti kadwa na iti ruwar. Rimwar ni Oliver kat malamton no sumangpet. Kasta akmet, rumwarak tadamot papanak. Adakan ka no agyan ka dito yung mansyon, wano rumwar ka met. Mabalin ka dito rumwar, ma'am? Mabalin. Saan ka mat abalod dito? No dikat, sangaili ka. Agyaman hak, ma'am. Rumwarak tamapanak ijay pwestok ijay mall. Okay, adakan ka dayta. Malpaston ti pangal daw no sumangpetak. Kasi narak ko pa'y ngamin dagiti amigak. Awagak to ni Oliver, tasukunan nak ijay pwestok. Agkuyog kami nga agawid inton malam, ma'am. Adaka kayo dayta. Sige, inakon iha, tagur-uray dagiti amigak. Sige, ma'am. Mapanak matan, tagur-uray mat dagiti kakadwak ijay mall. Kumusta nga itinataba alamas anaban ni Ita? Ada ka din ang dawat mo kay Kuana? Sa anak pa'y adimawan, tapno saan amakadlaw. Imbagak amapanak iti pastok iti mall. Namati mat ti bakit nga inana. Nalakamat gayam na yadis ti alipuspos dagi nga agina. Namati da nga ada pwestom. Idinto takukula ang tigayim tayo. Basit langan akan ito ti orayan. No ibaga na ngagkalay sa kani. Umanugot ak adagos. Tapno maaramid ko ti kayat ko ijay mansyon dagiti kuneng. Lala ingam nga rod ti agpamarang. Kan, masiguradok akid dawon na nga ipaayam iti adongan na. Ay, jaklakid di kayat tagsikom. Day takit agkikyad ditan, ha? No way! Oh, mama. Itaman pa ngayon may kayo dito opisina. Iho, amum ka di apinasurot ko iti detective ni Irma idirimwar. Anya? Taapay, mama. Iti resto bar tinapanan na itay rimwar. Katamo, gayam na dayjay a Joyce. Anya? Agam amoda kin ni Joyce. Wen, pudno dayta. Kinasinarak na iti may sa resto bar. Sinurot kan in record ti detective ti saritaan da. At dapay ket di kadwa da lalaki, Naaramid yun dayta, mama. Diyak ngamin kayat nga aramatan na kati asino man arupat kwarta iho. Kat dagam ti saritaan da nga in record ti detective. Oh, atoy, dagam. Dagiti awanan pain. Kaya't dak nga aramatan.
Balang kantis na gijay ababay. Kagurak ida. Oliver, iho. Kasano pa'y titarigagay ta itama at daan iti ubing ijay mansyon? Oh, sinalbag na gijay ababay. Rupat kwarta. Makita dati aramidak. Pagkunayak ti kwartak. Maikontra ka na gijay ababay. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te seryeta iti alawas ang napauluan. Patag, ti anak, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero, ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, adda sa bali anarik na ni Oliver ngam di na naawatan. Iti may sang aldaw ang magmagna ni Oliver, ingagaran ni Erma adinumpar. Tapno agpapansin, day tangarong tirugi ti panagam amuda. Agingga nga impasyar ni Oliver ni Erma, ijay mansyon. Gapo ta agdwa-dwa ni Bagat Carmen. Nangala ay ti detective, kat pinatiktikan na ni Erma. Naduktalan da nga ron ti amin. Kat masuron ni Oliver, itinaamuan na. Papagayam, denggan tituloy ti seryetayo ita alawas ang napauluan. Patag, ti anak, dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Iho, kasano pa'y itatitarigagay tama at daan iti ubing ijay mansyon? Sinalbagkit di dagijay ababay. Rupat kwarta. Makita dati aramidag. Paggunayak ti kwarta kontra kadakwada. Anya ti kayat mo asawan? Anya ti aramidam? Saan ko nakasapulan dagijay ababay iti biyag ko? Kwartak laang ti al-almananda. Ngam kayat ko amaadaan iti apu ko, tapno adagtawid iti sanikwam. Siya kung ti makamu, mama. Ikagumaak ti maadaan iti anak. Ngam, jak kayat ti saan mo aputo, tiho. Jak kayat nga agampun ka. Oray siyak, mama. Saan ko akayat ti mangampun? Kasano ka nga rod amaadaan iti putot? No kaguram mo tendag iti babae ako nam. Aramatak ti kwartak, mama. Bro, anya ka diti na panunot dagiti dua. Takayat da ka pa'y alukwen. Wah, jak kayat apanunutan dagijay. Awan serbida. Saan ko asayangan ti oras ko amang panunot kadakwada? Bro, kasanon ti arapaapyo kan ni tita? Amaadaan ti ubing, iti unag ti balayo. Aramatek ti kwartak, bro. Anya? Di ka mawatan, bro. Saan ko pa'y maibagay ita? Saan ko pa'y nga amon agbaligyak? Wano saan? Sapay ko ma, tagbaligi day ta na panunot mo. Noan yaman day ta. Dahito ilang ti amok nga ultimo remedyo. Tapno maadaan na kiti anak. Magagara na kamangam mo. Noan yaman day ta, anapanunot mo. Apay ngay mawag ka. Anya ka di man na panangalilaw ti aramidang. Anya ka din ti sasawam, Oliver. Agpasuko na kuman, tagawid kan ije mansyon. Saan kan adumapaw ije mansyon? Kunayo siguro. Kanayon dak amaloko. Ah? Anya ti kayat mo asawan? Didak pagbalinan ako ng akas iti ibagbagayo kini Joyce. Oliver. Amo kung ti panggapyo kanyak. Sinalbag kayo kiti. Saan kayo ngagpakpakita kanyak no diyo kayat nga dadake sa mapasamak yo. Agraman ti lalaki akasabot yo.
Saan apod no anyaman day ta na amuam? Di ka naglibak ta da ebidensya nga igam ko kontra kada kayo. Mabalin kayo akaswan. Jakla kaya ta pagtaktakan kayo iti oras. Hawan sir-serbio! Dito iti nakakita akidi, iti babaeng squatter. Sapay ko matagmayat iti isingasing ko kankwana. Ay, inayadik ti agpataray. Barang makitak pa iti babae. Oh. Ha. Ti babae ang nakatugaw. Oh, tinasayaat. Bumabaak, takasaritak. Ada ita. Miss? Mabalin ka di makasarita ka? Siya ka di ti kasasauyo, sir. Awan mo't kaduam dito eh. Tapno at ako masabali akasaok. Madamatan nga agsarsarita saan ka di? Apay adamagan nyo, no mabalin nakakasarita, sir. Importante ti pagsaritaan ta, miss. Kaya't kung awan ti makangag. Kaya't mo asawan. Agin narasaas ta, kasta ka di? Saan nga iti kasta? Ang mabalin ka di? Nga umunag ka iti kotsek? Ta ijay ta nga agsarita? Wano saan? Mapanta iti restaurant. Ado ti tao iti restaurant, sir. Mangagda ti saritaan ta ako nam. Naimbag ta nagsabat ta dito'y kalsada, tita. Ada ka din napatag nga ibagam, iho. Diyak ngamin maawatan ti imbagan ni Oliver. Apanggap na. Tapno maadaan iti anak. Ay, day ta kumamot ti damagakan ka, iho. Kunak man no imbaganakan ka. Saan na nga imbaga, tita? Ay, anya nga tati plano ti anak ko. Di namot kayat nga ibaga kanyak. Desperado samot ti gayam ko, tita. Tila ibagbaga na. Uwansa, ang mga nubo nga dayta ti panakapaay na. Ay, nalaing nga agpayso iti kalukuan, dagiti duaan ang loko kankwana. Mayat kumaadusaan dagiti ababae, ngam di namot kayat apagtaktakan pay iti oras. Itataad data dito'y parke. Anya ka diti ibagam, sir? Kaya't mo ka diti agbalin na milyonaryo. Anya? Kasano ko, ma? Nalakaayamat ti agbalin a milyonaryo? Nalaka. Ngam, ada kasukat ti amin. No umanugot ka, ada kontrata apirmaan ta. Anya kumaday ta kontrata? Agbaliw ti biyag mo. Ken ti kasasaad mo iti biyag. Ay. Tangdanan ka amang isikog iti anak ko. Anya? Awan ka di ti asawam, sir? Apay adi mo pagsikugan ti asawam? Awan asawa. Agpanunot ka. Kabayatan ang masikog ka. Agyan ka iti mansyon ko. Agyanak iti mansyon mo? Wen. Masapul nga da mga sikasukan ka. Katapaman na makaanak ka. Itad ko ti may sa amilyon. Ket panawam ti ubing iti mansyon. Addan pangrugyam iti biyag. Anya nga tati imbaga ni Oliver nga addang aramidan na tapno maadaan iti anak. Ngam di namatan kayat dagiti babae. Ha, mabalin aya mo ti kasta, ma'am. Mabalin aya nga agsikog ti lalaki tapno maadaan iti anak. Day tangarod kat. Babae mo ti agsikog kan aganak. Uray tupay bakla amang ipasukat iti organ na. Kat saan ang mabalin nga agsikog. Mawan tawan mo't matres na. Kasano ko mga agsikog. Uray pabaliwan na ti iso amin na. Anya nga tati pampanunutan ni sir. Ay, day tangarod ti saan ko ang matukod a panunutan, Esther.
Agpanunot ka na imbag, miss. Iawid ka iya mansyon, no manugot ka. Agpanunot akpay Saan ko nga amo pay ita no mayat dayta nga imbaga mo no saan? Pangaasim. Uray na yunak ti may 1 milyon. Uray 2 milyon. Umanugot ka lang. Kakaasi ti mata nang agpakpakaasi. Agpanunot ka kumamis. O sige. Agsubli akto manan. Sublian nakto ditoy, sir? Uwin. Kat sapay ko matapat gamtikid daw ko. Kasapulak unay. Kita mantilistaak. No nagatang ko aming timpagatang ni Ma'am Carmine. Nana Esther? Day, si kamot gayam day tabalasang ko. Kumusta kan? Nasayat mat, Nana. Adda ko maiyuman ko kan ka. Diyak ngamin amo no umanugot ako no saan. Anya ka di day ta. Adda ngamin nakakotsa nagkid daw. Nga ikanak ka no iti 2 milyon. Tapno agsikogak. Ha? Tangdanan na ka tapno agsikog ka? 2 milyon? Ay nasakla ko man ti tangdanan na iti 2 milyon tapno agsikaw. Ay, nayain. Umanugot ka kadi. Adan kanyak ti papeles. Apaman ang mapirmahan. Iawid ka iya mansyon. Ha? Di nakto ka di ranggasan no adda iti mansyon mo? Sa anak anauyong. Anak laang ti tarigagayakan ka. No kas pangarigan ranggasan ka. Mairaman lakid diti anak ko no agsikog ka. Masapol nga rod nga adamot tengal ko a papeles. Tapno adamot talgad ko. Sagay sa tayo ti kopya. Pirmaan ta nga rodan. Karaman ko madita pag pinirmaan ta, di nakto dangran. Naibagam idinday ta. Iso nga impaaramidak iti tulagan. Apag pinirmaan ta. Tapno saan ka nga agduwa-dwa. Apay ang nagisangpet ka dito, iti dungri, babae. Mama, saan lang ang nakasukat? Agsarita takalpasan ang maitulod ko iti kwarto na. Doris, intan iti kwartom. Sige. Dito iti kwartom. Adan ba nyo dita? Ken kumpleto iti gamit iti kabinet. Aram hatag ti linaon ti kabinet, sir? Kukwam amin dagita. O ala, dito'y kapaylaang ha? Inak kasarita ni mama. Agsukat ka, no kayat mo, at dapay pagpapintas dita tokador. O sige, panawan ka pa Oo na yan. Naglawa ka, nagpuskol ti kutsyon. Kita agman timbaga na akawas iti kabinet. Wow! Nagpipintas. Babaro dagiti lupot dito'y kabinet. Imbaga na itay akukwak ka no. Kaslag tagtaga inapak. Jakla ko man mariing no agtagtaga inapak man. Ay, di mo ko naan apagtatak ko nam di dungrit a babae. Desperado ka ka din, Oliver. Saan, mama? Apay nga ron ang nagisangpot ka iti dungrit. Bayadak amang isikog iti anak ko. Anya? Kayat mo ka di amalaukan ti dara tayo iti dara ti dungrit a parswa? Mama. Kasano no maamuan dagiti amigak? Akas ta ti ina ti apukok? Kasano ko maamaamuan da, mama? Malaksid. No ibagayo. Nabintas ni Doris. Napanglaw lang.
Kidawag asaan niyo ko maapapanawan, Mama. Saan lakit di amang ipakita iti panggapwak amang papanaw kenkwana? Pangaasim, Mama. Agtanang kayo kumalaang. Dayjay adong ret ti rumbeng nga agtanang. Anya ka di napasamak gayam. Apay adi nakasinuko ni Oliver ako na. Mas da awak ta iti awagak. Makaungat. Amo na kanun ti inaramid tayo. Kasano na namuan? Kuna namat nga adda kano igem na nga ebidensya. Mabalin na tayo kano akaswan. Agraman ti lalaki akasabwat tayo kuna namat. Ay sus, ay delikado nga rudan. Ay na, maaramid na ti mangikaso kada tayo. No pagandaran na ti kwartana. Amang ano pinatiktikan na tayo. Nalabit akas na. Ay, sayang tinamnama tayo ang mairanod iti kinabak ng nilaan. Saan tayo pa nga ron nagsisinarak? Tama nga no kalaat nga damang tiliw kada tayo. Narigatan! Saan ka di pa yarimwar ni Doris si kwarto naman ang Esther? Doris kunayo, sir. Asino a Doris? Di mo pa'y gayam amo ni Doris. Awan kay din sangpet ko. Isut isa nga ili tayo ita. Sa nga ilay? Adda manen babaeng ainsang putyaw, sir? Wen, adda. Tinasayaat. In kaya ba ni Jessilid? Takasango tayo amangan. Ay, sir. Mapanakaon. Ni, iho. Apay anas kan akasango tapay amangan day di adumrit. Mama, masapol at ratwan ta itinasayaat. Tapno sana pumanaw. Amangan no iso ti makaitid iti tartari gagayan tanga ubing. Oh, sige man laangan. Ngam inton makaanak. Pumanaw ka din? Day ta titulagan mi, Mama. Rumwar ka kano dita si Led, kuna ni sir. Doris, si kakading agpaisaw. Ay na, nagpintas kan. Nana Esther, dito'y ka nga gigan? Wen, balasang ko. Aguray ka. Ni Sir Oliver kaday, tiimbagam amang bayad kan ka iti 2 milyon. Oliver ka di tinagan na, Nana? Ay sos, ay jak ninamnamad ay to'y. Sikat ipinili na. Jak amo nga isugayam ti amom, Nana. Nasingpet ka di ti amom, Nana? Nasingpet. Tilaang inana at itumtumpungam ti ugali na. Pasablugam kat kaya na. Kasta ka di, Nana? Wen, ala, intan ijay kusina, tagur-uray da. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy te seryeta yu itaalawas ang napauluan. Patag, ti anak. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWD 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagpaspasarak ni Oliver anang birok kan ni Doris iti bangketa. At dain singasing ni Oliver kan ni Doris. Ngam nagkudkud ti balasang idi damo. Ngam imanugot matlaeng, idi nagpakpakaasi ni Oliver. Inyawid nga ron ni Oliver ti balasang. Nasdaw mat ni Nana Esther, idi nakita na ti balasang. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu itaalawa sa napauluan. Patag, ti anak. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Nasingpot ni Sir Oliver. Tilaang inana ti tumtumpungam ti ugali na. Pasablugam tapno kay kayat na. Kasta ka di, Nana? Wen, ala, intan iji kusina, tagur-uray dan. Sige, Nana.
Dayta ka ditay insangpot mo a babae, Oliver? Ha? Naglapsat matin. Idi nakasukat. Oh, apay anak ka nga kalata namang kitkita iti dayta a babae. Damdamagak no iso daytan, di insangpot mo itay. Mama, ada ka di pa'y sabali? Good evening, ma'am, sir. Napintas ka mo't kayam? Ay, thank you, ma'am. Uray da kayo, mat. Nagpintas kayo. Kasla kayo agkabsat laang ka ni Sir Oliver. Diyak amo ang nalaing kagayam amang rabak. Sana amang rabrabak, ma'am. Kunak no agkabsat kayo ka ni Sir Oliver. Ngam, mama, kunanamat kada kayo. Imunagan dagiti agina kadagiti silid. Apay adi kamot umunog. Tulungan ka kadagiti trabahom, nana. Angam saan kamot katulong balasang ko. Adda nagtulagan nyo kin ni Sir Oliver. Isung adda ka dito'y mansyon. Pakaragsakak ti tumulong kan ka, nana. Amin at trabahom, tulungan ka. Agdalos kan iso aminan. Ang bilibakan ka. Napaisem mo ni ma'am. Katno ka na ayon a Biyernes Santo ti rupa day di abakot. Una hinday ta Biyernes Santo, nana. Pudno ti ko na. No at damang tangdan kanyak iti 2 milyon ay sauce. Mayata. Anya? Mama, maragsakan tamadlawan ti tiyan ni Doris. Wen nga rod iho. Ay na, adanton apukok. Wen gayam. Mano ka diti imbayad mo ka ni Doris? Saan yun nga amon, mama? Idida mo, di na kayat ti matangdanan. Ha? Apay nga rod ang nagmayat matlaan? Nagpagpakaasi ak, mama. Anya? Nagpagpakaasi ka iti maysa nga squatter? Mama, adda maipaay tinakurapay, asaan ama ipaay ti maysa abaknang. Adda na sing patamarigrigat. Dinto ta adda baknang ama nangan lilaw. Ay, sabagay, pudno day ta imbagam. Adda dua nga insangpet mo dito a babae, nga magpadada mo't arupat kwarta. Inalilaw dakdagi a babae, mama. Saan da mapagtalkan? Ang tatangdanan mo't ni Doris. Ngam dinak inalilaw. Siyak tinagpakpakaasikan kuana, mama. At daman madlaw ko kan ka, bro. Kanahayon ka amasapa nga agawid, At dan tumaamuam, ngam saan pa'y nga ita, bro? Sikamat, bro. Adda ka di rumbang amamwak? Di ka agdanag. Sikati umuna ama ka amo, ngam saan pa'y nga ita. Di ka maawatan na talaga. Pagsidsid daawon na. At adda amas daaw ka iti sumaruno ama pasamak. Ngam, pakaragsakak matlaunay. Adda ka di manen sa baling ay ayatam? Apay adamdamagam. Sapay ko, ma. Tadi na ka manen lukwan tinasaw a babae. No asino man dayta. Apay ngaglinlinis ka dito hardin. Kasano na madangran ti anak ko? Narigat mat no awan ti ehersisyok, sir. Masapol ka doan ka iti doktor. Masapol ama ultrasound ka kano. Saan ka di may mayat no surprise no babae wano lalaki ti anak ko? Magagaranak ang mga Doris. Sige, no isuti ko nam, sir. Agtong palak. Mala, in ka nga rodan agsukat, tamapanta iti doktor. Aguray ka man, sir. Adda malasin ko kada kayo. Gimwapo kayo, di nagpapukis kan nagibarbas kayo. Amom Doris, sika nga minti nagbalin nga inspirasyon ko. Kanti agbalin to nga anak ta. Ha? Kasta ka di, sir? Mala, tinasayaat. Ingkag sukaten. Sige nga, Ruden.
Umuliak iti agdan. Urayan nak ditoy. Ay, sana mabalin. Masapol akibinan ka. Ang mga may kagis ka. Madisgrasya kayo, iti anak ko. Wow! Triplets ka no, ti anak ko. Agyaman ak unay kan ka, Doris. Triplets? Uwin, jak ninamnama at triplets ti anak ko. Ay na. Agawid ta ka din. Apay akas lasaan ka naragsak. Adda ka di parikot? Nabanugak lang. Inta nga rudan. Agore ka. Inayadam ti magna. Kibinan ka. Sana ko nakibinan. Kabailak ti magna nga oray di nakibinan. Day, apay analiday kabalasang ko. Apay masakit anak nana. No ibaga ni Sir Oliver nga anak na. Saan ka di nga anak kumat? Anya ti kayat mo asawan. Saan ka di at inangdanan na kaamang isikok iti anak na? Uwen, ngam no ibaga na nga alwadam tamasaktan ti anak ko. Nasakit adanggak, nana. Anak ta, kunana kumaa, ta anak mimat adwa. Ay, day tati saan ko nga mo, balasang ko. Awan mo't ngamin anak ko. Anak ko matyaday ti saklulok, nana. Ay, nasaan kan ngaglitay? Magagaran la siguro ang maadaan iti anak. Isu akas jay ti ibagana. Adaman ibagak, sir. Idi ngamin nakitak ni Doris, naliday. Nasakit tinakam na, no ibagam nga anak mo. Anak yu kanumot adwa. Nasakit tinakam na? Kunam, manang Esther? Kasta tinaibagana, sir. Ibagana ang nasakit tinakam na numangmangag na. Kaya't naasawan, anapatagmat kan kuana ti anak mi. Day tatipod no, sir. Masaktan di tao no iparupam nga anak mo laeng. Kasta ka di. Tinasaya at kasaok ni Doris. Masapula saan nga agsakit tinakam na. Tapno saan ang maapektaran ti anak mi. Rumbang laeng, sir. Iso nga minti ina. Rumbang asaan nga ikatun ti karbangan na kasi ina. Kaya't nasawan. Asaan laeng akwarta ti kayat na. Tanapatagmat gayam ti anak na. Ibagak tipod no, sir. Nakitkita ko ni Doris. No kastama panak makichinta. Anya ti kaya ti asawan? Iti damo apa nagkita me. Natinag ko ti kwarta apag grocery kan pakichindak. Napidot na ket insubli na kanyak, sir. Doris, saan ko adinamdamag ti kinataom? Mabalin ka di amamuan no asino dagiti dadakkel mo. Naisarong dagiti dadakkel ko dito'y Luzon. Gapo iti trabaho. Adak idi ijay pagadalan idi nauram ti balay mi. Nairaman dagiti dadakkel ko. Agmay saka? Kat awan ti umno apagtaangam? Day tatipod mo, sir. Ala, kuston. Di ka kumagsangit. Ladingit. No naipalagip ko kan katinalidam anapalawas mo. Tinasayaat. Lipati mo ti amin. Nagpidpidot ak iti basura. Kat ilaklakok iti junk shop. Adon tinagaplayak at trabaho. Ngam didak inawat. Gapo siguro ta saan adisenti ti kawas ko. Mala, hustonan. Saan kan nga agladingit? Maapektaran ti anak ta.
Saan ka mapanidya opisinag? Imbilin ko iti gayam ko. Adda ka din napatag nga ramidam, sir. Mapantamanin iti doktor. Masapol anasalon at kayo iti anak ta. Nadagsenda. Agasam tatalo da. Uray tabagbagay mo mateksikog. Adda ka di bagay asikog, sir. Nagdakkel ti tiyan ko. Kasla tambor. Uray, tanapintas kalata. No adda tayo di ospital. Pangaasim. Di na kumawawagan iti sir. Oliver Latan. Siyak ti ama ti anak mo. Apay aser ti awag mo. Nagmayat adenggan nga addan to anak ko. Agsipod ta anak ti kapatgan iti tao. Saan ka di? Napatpatag ngam iti anyaman apirak, sir. Amoy, nakita ka dasal sa labayan ni Oliver ang masikog a babae. Ubing pay, kan napintas. Addan babae ang mairanod iti kinabaknang na. Awan mo't nadama ngayon kasana. Naragsak damot, idi nakita kida. Sa anak ang nagpadlaw, tamang ano amuna tila nga ti kunana a lalaki akasabwat yu. Ay, nagmayat ko man no siyak ti adda ijay mansyon. Nagbiitak ijay, idinaduktalan dati pa nagpampamarang ko. Uray siya nga rod. Naduktalan na adagos ti kaawan ti alahas na. Ita, awan namnama yun ang makaunag pa iti mansyon. Nang runa ita, taadan masigog akadwana. Dayjay a babae tinagasat. Isulakit di ti mairanod iti kinabak ng dayjay nga Oliver. Nay, naragsak kamot itapalasan ko. Anda ka di makagapo. Oh, si kamat gayam, nana. Nasalon at dagiti anak ko, nana. Kansaanan nga imbaga ni Oliver nga anak na. No di kat anak mi. Naragsak ka di iti maaddaan iti anak. Wen, nana. Madamag ko man, nana. Balasang ka kadipay? Kas makita mo balasang ko. Sa anak ngamin arumrumwar. Iso nga awan ti umay agaram kanyak dito'y mansyon. Iso abim makbakit akong. Rumwar kamat ngamin anana. Tapno at agaram kan ka. Ay na. Unsang agpaiso tapno maadda anak mo't iti anak. Agpasirpatak man itibak ng alakay. Anya? Amoyo, nana. No agkugtar dagiti anak ko iti tiyan ko. Makarik na ak iti ragsak. Nga uray jak pa'y ina nakita. Ay katun abalasan ko. Agasumot ngay ta triple. Bro, kadagiti naglabas nga aldaw, madlaw ko akanayon ka naragsak. Agsipod ta dandani ako nagbalin amay sa nga ama, bro. Anya? Ulitam man timbagam, bro. Di ka man mangrabak. Bro, sana mabalin nga irabak da ito eh. Kanamom, ikarkararag ko. Asapay ko mata na salon at daamin intun madanon ti panagpas ngay ni Doris. Anya? Nasalon at daamin? Apay, manudaya. Triplets ti anak ko, bro. Ha? Dayta ti rimwar iti ultrasound. Sa bali a klase dayta arabak mo Di nakman pagbabartakan no nakainom ka? Agpaiso ti ibagbagak, bro. Masapol amamati ka. Kasangay ni ma'am inton umay alawas. Masapol nga adumanen ti sagana. Ado ka diti umay dito, inton kasangay na, nana. Saan mo't kit di unay, tatila ang asidag nga amiga na ti awisen na. Adda malagip ko nga isagot kan kwa na apakalaglagipan na iti kasangay na. Anya dayjay balasang ko. Umutangak pa'y man iti kwartam, tay nakgumatang iti canvas ken pintor. Mangipintak iti portrait ni ma'am. Ha? Nalaing kang agpinta?
Basit laang mat, nana. Nasao kanyak ni Manang Esther nga dakayat mo agatangan. Ibagam na niya. Ta siya akong di gumatang. Saan mo ko mga ibagbagak ni mama? Sorpresak ngamin kan kwa na. Okay. Matungpal ti kayat ti Reyna. Anya, Arena? Oh, di mo ka di kayat ti agbalin Arena iti pagtaengan? Iti tagtagainap. Mabalin? Ngam, adda pumudno at agtagainap kunamsa. Siguro. Ngam man-mano. Happy birthday, ma'am. Adto'y tisagot ko kada kayo. Oray simple, tanagtaod iti puso tinangirigalo. Anya ka din ito'y? Luktan niyo ti bungon na, ma'am. Tulungan kayo ang mangikat iti bungon na. Nagpintas a painting. Nginginaan a painting. Nagalaam. Impintak, ma'am. Ingka gumaak para kada kayo. Itaakla ang anak kaawat iti nagpintas a regalo. Diyak nilamnama a maisa kagayam analaing a pintor. Mama, kita man? Oh. Nagpintasan? Naglaing kang Doris? Amom ka di anangina ti paintings? Adda talentom. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan, ti paggibusan, ti seryetayo italawas ang napauluan. Patag, ti anak, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Meron. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryetayo itaalawas ang napauluan. Patag, ti anak, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Itaakla ang anak kaawat iti nagpintas a regalo. Diyak ninamnama a maisa ka analaing a pintor. Kita man, Mama? Nagpintasan? Naglaing kang Doris? Amom ka di anangina ti paintings? Adda talentom. Agyaman ak unay, Doris. Manmanuti adda talento na nga agpinta balasang ko. Agyaman ak unay no magustuhan niyo, ma'am. Magusto ako unay balasang ko. Iso ti kang runaan nga i-display ko dito'y salas ti mansyon. Nagpintas kang agpaiso dita, Mama. Kaslapud no aray na. Ay na, naglaing kamutan anang ipinta iti portrait ni ma'am. Uray ka di si kakat magusto ang ti painting, nana? Ay katsiyempre abalasang ka. Asino nga iti saan amang raum iti day takapintas a painting. Nakisalsalipak idin, nana. Nangababakak mat, kan ada premyo. Ay na, mabalin mo ti agipinta para lako. Nangina ti paintings. Nabayag day tangara paap ko, nana. Awan ngamin pagpuunak. Nangina dagiti arwatan ti maysa pintor. Masiguradok atulungan na ka ni sir. Mabalin mo ti maaddaan iti gallery. Nene. Ganado ka kanayon nga agtrabaho bro. Kastan sa talaga ti dandanin agbalin nga ama. Di nakman disturbon, bro. Agtrabaho ka mat no kayat mo. Na, sa bali pa yan ti panagsungbat na. Sige, trabaho ak man langan. Narigatin. Kasta ka di. Saan atila madlaw mo? Bro,
mabalin ka di amamuan, no apay nga inspirado ka kanayon. Saan na masapul nga ibagak, bro? Basta ita, awan parikot ko. Naragsakak. Nakaapal ka, bro. Ne, apay nga'y balasang ko. Sinapuyot mo matityan mo. Sabali tijar mo. Nagsakit ti tiyan ko, Nana. Aga nakakadain. Tsaka mo, Nana. Wen siguro takabulana kita. Ay, mabit lang nga rin tapok kawak ni Ma'am. Ay, Ma'am! Nasakit ka nun tiyan ni Doris! Ma'am! Ay, jak mo, Ma'am. Jak pa'y mo't napadasan tinaganak. Awaga madagos ni Oliver. Masama nakaduami ang mapanid sa ospital. Ay, uwan, Madam. Awaga ko. Hello, Manang Esther. Apay nga mawag ka. Busy ak ita dito opisina. Ado ti samsambot ko. Ay, sir, agsakitan ti tiyan ni Doris. Mapan kayo kano iti ospital. Ha? Sige, umayak adagos. Apa yan, bro? Matartaranta ka. Bro, si kapay lang ti makaamo dito eh. Inakod. Apay nga ta? Kaslan na uraman tigayim ko. Oo, nayan. Ne. Apay, nagsubli ka mat. Nabatik ti tulbag ti kotsik. Nabatik pa ti cellphone ko. Ayan dan. Sunsamot na nakaparabaw di talamisaan mo, bro. Ha? Ibatim ka di ti portfolio? Hindi sumat. Ayun, gayam. Nainayon ko gayam dita ti record sa kasapulan ni di ospital. Sige, ditakan bro. Inakon. Ay, una yan. Itatamatartaranta. Adon ti maliplipatan na. Anya nga ta, tinapasamak. Mapantayo ka din? Kabalam ka di pa, Doris? Nagsakit. Diyak makapag na. Agpipikal ti saka. Tinasayaat. Agid da ka iti stretcher. Tayabak ti driver ni mama. Densyo! Umay ka dito eh! Darasam! Anya ka di pa iti alaan tayo nga ipanid sa ospital. Saan ko nga mo, mama? Dagiti pagsukatan ti aganak, ma'am. Dagiti diapers ti ubeng. Dagiti bottles. Kanda dumapay nga arwatan dagiti ubeng. Nakakargamin iti dakkel abag iti kwartok, Nana. Pakialam. Naisaganam gayam amin ng balasang ko. Wen, ma'am, iso nga min timbaga ti nurse akasapulan kano ti aganak iti ospital. Nagdamagak ngamin. Anay ko, jak samat makalasat an Oliver. Anay. Ano sam, Doris? Kabailam day ta. Agkararag ka lang. Di nakabaybay anti apo. Saan pa'y kano ang mabalin ama panak iti delivery room? Saan pa'y kano arumwar nga nagsakit matan? Anay, nagsakit. Kumpet ka lang ka dagiti ima. Ibagam no niya ti aramida. Tapno matulungan ka itinasakit mo. Aprusam tinikod ko. Barang maap-ap tiuto tamarikrik na ka. Oo, sige Doris. Aprusak tinikodam. Di bagam iti doktor arumwarsan. Nagsakit na yan. Oliver, mabalin ka ding agtugaw kapay. Itay kapay apag na. Agsubli-subli ka. Agner-nervyosak ngamin, mama. Madanagan ako unay. Apeng amin anagbayag. Di mo't lang makaanakan. Uwan nga, Rod. Kasanuda nga tan dito unag. Mabalin lang kung mati sumurek dito unag. Ad-adda amadanagan ak itikas tangar aramidam anak ko. Ha? Ay, kastoy gayam ti aganak. Nakakaasim at ti babae. Talaga akasta. Sakripisyo ti aganak. Di mo amo no malasatam wano saan. Di mo't larumuwarin ti doktor. Nagbayag matan. Nay, adda kayo pa'y lagayam dito'y ruar ti delivery room. Saan ka di pa'y anak-anak, ma'am? Agyan kami ka di pa'y dito'y nga agururay no nakaanakan. Ayun gayam anya.
Ay, inak man ijay chapel, tay nakagkararag, ma'am. Ay, uwan. Sige, aramidam dayta, Esther. Panawan kayo pa'y nga ron, ma'am. Mapanak ijay chapel ti ospital. Ay, Apayin, mama. Talaga ka di akastoy kabayag. ay na, di nakman pagdanagan, iho. Agkalma ka kadilaang. Abdaytan ti doktor. Digdigusan da pa'y kano dagiti ubing. Ipandamadamdama ijay nursery. O anya, kumusta kan? Agyamanak iti aputa na kalasa takpay. Ammo makadi. Idirimwaran dagiti anak ta. Nga agsasangit da. Kasla musika iti lapayag ko ti sangit da. Wala, mabitlaan. Mapanak ijay nursery. Barang impandan dagiti anak ta ijay. When Oliver, naglulumpo da. Agyaman ak unay iti apo. Tapi naraburan na ta iti anak. Uray ka sa no ti ut-ut anariknak itay. Idi makitak dagiti anak ko. Kasla na punas amin nga ut-ut anariknak. Napalalo ti danag ko itay. Kunak noan yan ti mapasamak yung aggiina. Itatadata yun dito yung mansyon. Anya ti planong iho. Masapo la mga alaak itinar sa mga sikaso kadagiti anak ko, mama. Rumbong laang. Pumanaw ka din ni Doris, apaman ang makapapigsa. Pumanaw nga ta, mama. Saan ka di aday ta tinagtulagan nyo? Inton makaanak, kat itad mo titangdan na. Kat makaamun tumutan itibiyag na. Pangrugyan na, ti itad mo, abayad na. Kasaritak to, mama. No alaan na ti kwarta nagtulagan mi. Talaga nga alaan na, taisukat nga rod tinagtulagan nyo. Sa bagay, anya nga rod, mama. Titulag kat tulag. Saan amabalin nga ibabawi? Itatanapigsakan. Alaam ka din ti 2 milyon mo. Kat pumanaw kan. Mabalin ka di. Asaan ko nga alaan ti kwartam, Oliver? Anya? Ang nagpinirmaan taday ta, saan ka di? Kidawag ko ma. Nga oray jakon alaan ti 2 milyon. Syaklaangan tiyaya. Kadagiti anak ta. Saan mo akayat ti 2 milyon? Saan ko nga isukat dagiti anak ko iti pirak, Oliver? Syaklaangan tiyaya da. Please, Oliver. Saan ko amay turad ida panhawan? Doris. Di namat kayat nga awatan ti kwarta, mama. Anya ti kayat na asawan? Ibabawi na ti tulagan? Ay, saan na mabalin? Di na mabalin nga ipanaw dagiti apukok. Saan na nga ipanaw, mama? Kinid daw na. Nga iso kanulaangan ti may sa kadagiti yaya dagiti anak mi. Kayat mo asawan? Di na kayat ti kwarta? Dagiti anak na tinapatag? Kasta nga rod, mama. Kayat yu kadimat. Ay, sabagay. May mayat matlaang, no tipod no nga ina ti mga sikaso kadagiti anak na. Ngam ti alaam amatangdanan. Mga alaklata itinars akatulong na, mama. Rumbang laang iho. Talo dagiti apukok. Narigat samot ti agawir iti talo nga ubing. Agyan nga rod dito ni Doris, mama. Wen iho, nataltalgad matlaang dagiti ubing. No adda ti inada ang mga sikaso kadakwada. Nasa ukanyak ni Oliver, adi mo kanu tinungpal titulagan niyo, Doris. Pakawanan da ko, mamam. May isa kayong mat nga ina. Kabaalan nyo kadi nga isukat ti anak kiyo, iti perak. Maawatan ka. Ngamdakkel agatad tinagtulagan niyo. Saan kadi? Oray sa anak abumak na. Nulakat saan ko apanawan dagiti anak ko, ma'am.
Dayawon ka, iti saan mo akinarupat kwarta, Doris. Agyaman nakitikin naman nakaawat yo, ma'am. Saan kayo lang nga napintas? Nasaya at pa'y ti pa nagpuspuso yo. Gaputa imbagam anasaya at ti pa nagpuspusok. Paypayso akon, Doris. Agbali na kun anasaya at iti padak a tao. Dito'y latta kwartok ti pagyanan dagiti ubing. Tapno saan da mayad dayo kanyak, Oliver. Saan mo nga isabali ti kwarto da? Agsipod da di mo kaya't amay isabali ti kwarto dagiti ubing. Umalis kayo nga ro di tinalawlawa a kwarto. Tapno nasaysaya at ipagdakiwasan nyo. Adakan ka dayta, Oliver. Saan ka kadi sumarag iti opisina yo ita? Saan? Impiyar ko pa'y kininawa ti opisina. Diyak kaya't ti mayadayo kada kayo. Kada kayo? Saan ka di akadagiti ubing lang? Doris, gapu iti kinasayaat mo. Nasursuro kang inayat. Saanak ka di amay kari iti ayat mo. Oliver. Kaya't ko ano dumakkel dagiti anak ko. Adda awagan da iti mami, mama. Apay adi mo kidawan iti inada nga ikasar mo. Ha? Kaya't yung nga ikalaysak ni Doris, mama? Wan, iho. Amom, agbalinton analatak ni Doris no yaramidam iti galerina. Adun to ti mangraang kankwana no agbalinton analatak a pintor. Day tama ti may sakadagiti planok, mama. Ipaaramida kiti gallery ni Doris. No adda gallery na iti asidag, sigurado asaan ton apumanaw, iho. Napatag ngamin dagiti anak mi, mama. Masapul asaan kami nga agsisina. Agawa ang nga rod nga isagana ti panagkalay sayo, ah. Uwan, mama. Itamat lang. Paisaganak ti amin. Imanugot matan ni Doris. Oh, matlagayam. Anya pa'y ngay aramidam. Aggunay ka nga ruden. Tapno adda maangay adakkel apadaya dito'y mansyon. Aggidan ti bunyag dagiti apukok ken ti kalay sayo ken ni Doris. Saan ko may ladawan ti ragsak ko, Oliver? Jack ni namnama kastoy ti pagbanagag. Maikari ka ngamin unay iti panagayat ko. Tamom nga ipatagdag iti anak ta. Ay ayatan ka unay, Doris. Ay ayatan ka man, Oliver. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryetayo itaalawas ana pauluan, pateg, ti anak, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Merrill. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito ng estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.